Hasing lungo potali jakma. Kaitorni phola Jisuno hasing lungo sawitlanka. Bini aro salbristi tai horbristi romai mungsa samung krikha. Aboni ulokhe Jisu belai khau khuijakha. Jisuno okhuijak hwnui sawi manui shaitan bono belok phaikha. Bobono kaisa holongni phasing yasu suri saka. Nung kaitoni sajla honkhe o holongno ruti wngdi hwnui sadi. Jisu elembakni kaitoni kokthai bai khlai shaitanno kigli saka. Borok ruti bai simi thangi manya. Bosaka. Borok ni langma kaitoni khuni kok bai se thangnai. Ulokhe shaitan Jisuno nokthani bosokuchu gotlangi saka. Nung kaitoni sajla honkhe hao baklai di. Tamni honkhe elembako sawo kaitoni swari rok nono yasak sogana. Hake Jisu kaitoni kokthai bai khlai wainio bo kifili saka. Nini kaitor subraino nung ta potali di. Hwnui Bible swijakno taisa kifili saka. Paithago shaitan Jisuno hatai kuchu gotlangi sangsarni asuk harok bai jolma jolsarokno phunukha. Oboni ni wngui mano bosaka nungano yasku sungui khulungkhe. Thangdi shaitan Jisu damrogui saka. Hakebo tai waisa kaitorni kokthaino saikhnarka. Obo swijak tongo. Nini kaitor subraino simi se suriwi khulumdi. Jisu akok sabai kheno shaitan bono yakari thangkha. Ulokhe swari rok phaikha tai bono naikol phaikha. Jisu potale jakha tamkhe bo sumso khlailia waise phanuya. Hambai waite video naina bagai channel no subscribe like tai share khlai di.